Wahai Ananda Samsul Rijal bin Basri, saya nikahkan dan kawinkan engkau dengan seorang perempuan, Nur Zamsi binti Idris, yang walinya mewakilkan saya untuk menikahkan engkau dengan mahar sebuah cincin emas 2 gram tunai karena Allah. Saya terima nikah dan kawinnya Nur Samsi binti Idris dengan mahar sebuah cincin emas 2 gram tunai karena Allah. Sah. Tolong jangan panggil saya Kadem. Spesial bottingna Samsi. Ayo kita lihat. Semoga bahagia selalu Samsi sama Rijal. Nasaba mumaga batena untuk decengiwi, untuk meminimalkan kesalahan, nayekia itulah batas kemampuannya manusia biasa, de' naleppe atassalangnge. Mohon maaf tabe, iyatu biasa ya de'e panengka nakebbu acara. Biasa tu mega bicara. Tapi narekko pura toni tu mangacara, naissani tellai acara. Makkada kegai patuju, kegai pasala, kegai patettong, kegai patudang. Pendek kata, yang namanya acara, mumaga bateta untuk pedecengiwi. Tapi itulah kemampuan kita sederhana. Manusia itu adalah keterbatasannya. Cukku'e banna Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, melo waddampengi silessu bola. Narekko engka atassalanna, atakkalupanna, tania gau makkattai. Dan akhirnya, kepada kedua mempelai, selamat berbahagia, Nak. Selamat menempuh hidup yang baru. Ananda, oh, Rijal. Rijal di? Oh iya. Samsi, Nur Samsi. Makkokkoe, Nak, kamu menjadi pasangan suami dan istri. Rijal, denre engkau baca haddese. Makkedai Nabitta, "Ya ma'asara syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Iko para jomblo. Jadi kue, narekko engka mopa jomblo, kallolo duda. Iya, kallolo duda. Makkeda Nabitta, iko para jomblo, narekko engkano paulle untuk membeli, maka menikahlah. Garis bawahi paulle. Iko nak makkokko Rijal, seddie nak baine lakkai, elokko siallampeng bainemu, paulle pole empat kataju. Saya ulangi, paulle pole empat kataju. Aga empat kataju, Rijal? Yang pertama, paulle ko pole aju. Agaro aju? Kayu, papan, tempat tinggal, onrong-onrong. Engka naga bola ri aleta na Rijal? Oh, de' pagaga. Oh iya. Tapi ingat nak, kewajibanmu matu mibburengngi bola bainemu di. Magai nawakkada ibburengngi bola bainemu? Nasaba mohon maaf Rijal, apa nappamu ka mancaji manittu? Oh, nappanna. Idi Samsi, nappata mancaji manittu na? Oh, iya, nappanna. Iyatu nak manittu wena Rijal, napudeceng-decenna, napukanja-kanja'na mertua, napukanja-kanja'na seddi manittu, tapi jara tu jaranna Rijal, Samsi mulle sibola-bola. Apa magai, iyatu na idi manittu Rijal, iya, magatti tu yala alewe, elo mopiki matinro sia beneta laleng kamara, massemme-semmengi mertuae. Yala si alewe. Iya, makanya inilah kewajibanmu, ibburengngi onrong-onrong bainemu. Nasaba ku sipa dua-dua ku ri bolamu. Iya, sipa dua ku ri bolamu. Engka mani bawang, aga melo mupigau. Mappamula tette 6 arawengnge, lettu tette 6 ele'e, tette 6 ele'e, lettu tette 6 arawengnge. Iko mani bawang, de'ga makkimparang. Iya, amo massemme kiri kanan tauwe, iko bawang missengngi. Iya. Ah, ini makanya. Iya, oh, mohon maaf, idi mertuana, mega to tu makkokko sesa tomatoa, de' nissengngi alena. Aga bettuanna, Narekko pura pabbene ana'e, pura pallakkai ana'e, aja na idi mopa lo campuruki urusanna ana'ta. Iya, sininna balancana idi mopa lo murusu'i. Iya, terkadang kala terjadi masalah rumah tangga, campur tangan orang tua, campur tangan mertua. Inilah maknanya, akko sipaddua-dua ko na benemu ri bolamu, insya Allah, aga-aga mupigau. Di? Iya, elo toko sipaoppa, sipalengeng, sipaccua, apa mau tette 7 ele, lettu tette 8, tette 9, iko mani bawang. Makanya inilah kemampuanmu untuk papole onrong-onrong tempat tinggal, ya. Aju. Yang kedua, paulle ko papole waju. Aga ro waju, pakaian. Coba gare nagiling ko lo mita benemu, Nak. Iya, bahaya. Maga mita makko ko Nur Samsi, makanja ga? Macantik ga? Cantik mitu Nur Samsi, makna apa cantik? Apalagi makkokkoe natoppoki bedda, bedda Wardah 03. Iya. Natoppoki gencung Elizabeth 05. Aga bettuanna na kewajibanmu i. Jadi aja matu macai. Rijal, narekko Samsi melo i melli skincare, ya, aja macai. Iya. Akko melo ko mitai makkokkoe, magatti makasenna makanja matteru. Kewajibanmu na arengi balanca benemu di. Iya. Agguru ko massopi-sopi, macam ko massopi na. Iya. Macam ko ma-COD, COD. Apa sabatu Nur Samsi ma-COD make up-na, massopi make up-na, biasa ko massopi. Itulah Rijal. Ada pepatah makkokkoe nae, kecantikan dan kecinglongan seorang istri tergantung tebalnya kantong suami. Jadi tanena kantongmu. Bagaimana? Narekko melo ko mita cantik benemu. Tapi upasakko na Samsi. Aja tosi ko matu na mancaji makkunrai pabbuno oroane. Saya ulangi, aja mancaji makkunrai pabbuno oroane. Walaupun tugasmu membunuh suamimu. Napugalak-galakna, napujago-jagana La Rijal akan mati menghadapi dirimu. Di sakadaganna mate. Iya. Issengi, iyaro tala aja mancaji makkunrai pabbuno oroane, issengi na siaga pole nalakkaimu ya tona balancamu. Narekko 2 mi juta pole nalakkaimu, 2 na juta balanca. Yarega 1,5 juta. Attaro ko sesa. Jangan sampai pole nalakkaimu 2 juta, balancamu la 5 juta. Iyana tellae makkunrai pabbuno oroane. Bettuanna kelola berapa kesanggupan sang suami. Di, iya, apanna-apanna de muissengi nakkelolai, de muissengi manage, ya, daripada belanja, ai, muncul masalah. Inilah tadi, ya. Yang ketiga, ju yang ketiga na, Rijal, akkaju. Ju pertama aju, ju kedua waju, ju ketiga akkaju. Iya, makanan. Aga mupoji manre na Rijal? Hah? Aga mupoji manre? Lare. Napoji gare manre lare. Ya Allah, magampang moja pale. Lare napoji nanre kangkung. Iya. Kamu tumisi lare. Oh, ternyata pada-pada upoji. Tumisi lare. Oh ya, pada-pada. Ayo, tapi ingat na Rijal. Aga melo manre, arengi balanca benemu. Samsi, de lupa guru salah kona. Besok-besok, baja sangadi, yaro La Rijal, engka poleanna, engka wassele'na. Alena pari dompe manengi, pari kantong manengi, de namagagana, tongkorengi ladang makkalipu 5 litere. Iya, narekko takkappe Rijal, magi ladang makkalipu ase'na mejang. Terus terang, 199, pabbalu bale lalo, de yoli leppa, magai, mupari kantong manengi poleammu. Di, jadi kalau ko manrena, anu makessing makanja, arengi balanca bainemu di. Iya. Jadi Samsi, narekko dega pangelli bale, dega pangelli doang, dega pangelli bukkang, dega pangelli comi, narekko La Rijal, aja marengi comi, aja to marengi. Magi mi cawa Rijal? Iya. Makkada kaya doa bukka bale he. Ya itu ya. Ini artinya aga lo muanrena arengi. Itu yang keempat, terakhir. Ju aju tempat tinggal, waju pakaian, akkaju makanan. Ju yang terakhir, paullepi aju-ajummu. Maga aju-ajummu na, paulle muga? Hai, de nissengi makkada aju, aju-aju aga? Aga ro? 17 senti. Madeni, madeni, madeni. Iya. Nah, itu ya. Jadi, pakanjaki na, ya. Saya kira purano Pak Guru ku kantoro e, ya, untuk melaksanakan itu, bismillah ku ri Puang Allah Taala di. Ya, aja appesabbi ku ri Puangnge. Aja lalo nappa langsung melaksanakan kewajiban, de mappasabbi ri Puangnge. Dan akhirnya, Oh Nur Samsi, mamuarena de' nalakenna ko laknat Tuhan. Siapa itu wanita dilaknat oleh Tuhan? Nabi bersabda, "Ma mimra'atin," nigi-nigi makkunrai, "yunadi zauji lal firasi," yolli ri lakkainna, mattama ri onrong atinrongnge, natolla nassampela wanita, itu perempuan dilaknat oleh Allah. Tapi rijal, agama dan adat sicocoi. Nabi Muhammad contoh kita, de' tu nolli asenna lakkainna, de' nolli asenna bainena. Di, aja muteppu, "Nur Samsi di mana ki?" Samsi, aja muteppu langsung asenna lakkaimu. "Oh, Samsul Rijal di mana ki?" Ndak boleh. Ya, Nabi Muhammad nolli Khadijah ya Ummul Mukminin, nolli Aisyah ya Humairah. Kira-kira nak Samsi, aga matu melo mollirengngi lakkaimu? Elo ko molli magena? Panggilan mesra? Ndak tahu. Kadang matu sayang ya. Maka to matu Marijal, apa besti ya? Ya. Atau apa ayang beb? Ah, kan beda. Ya ayang beb. Deh, deh, deh. Iya, artinya aga romantisnya rumah tangga nak kamu yang buat, di. Jadi jagalah harmonisnya rumah tanggamu. Jadilah suami, jadilah istri. Laksanakan kewajibanmu sebagaimana apa yang disampaikan waktu di kalau bali nikah. Demikian, terima kasih perhatiatta. Melo addampekka dari segala kehilapan, terutama tuan rumah. Melo addampengi maraja, cappa gemme lettu ri cappa kaki. Narekko engka amma atassalang atakkalupanna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.